Ma olen keskendunud sellisele ekraani pinnale ja pindmisele ruumile, mis pidevalt on muutumises. See inspiratsioon ongi siis tulnud põhimõtteliselt ekraanidest ja ekraani kohalolust, milles inimesed päevast päeva viibivad. Kuidagi on tunne, et see läbi ekraani tajutav reaalsus on nagu reaalsem kui see, mis nagu tegelikult ümberringi toimub. Mulle meeldis nagu see väljakutse neid ekraanisahinaid, värve, struktuure nagu tuua paperpinnale, mis et seda kontrasti tekitada nagu valge mati paperi ja intensiivsete värvide ja faktuuridega mängides. Ma olen kasutanud siin sellist fotomenetlust nagu tsüanotüüpia, mis on juba päris 1800 lõpp avastatud tehnika. Ja see on nagu hästi selline käepärane, et põhimõtteliselt ei olegi vaja nagu trükipressi survet, et saada pilti paperile, et see on nagu ilmutamine. Ja siis monotüüpiat ja siiditrükki. Selles mõttes ma nagu seda graafikat liiga traditsiooniliselt ei ole nagu tehniliselt teostanud, et pigem ma ikkagi veits tegutsen nagu, mõtlen nagu maalikunstnik, et ma töötan nagu seeria kaupa. See protsess ei ole see, et ma teen ühe töö valmis ja võtan järgmise ette, et mul on nagu terve see ports neid pabereid reas ja siis ma töötan nagu maaliseerjana tegelikult. Ja need värvid ka siis tekivad niimoodi nagu osade kaupa, et vastavalt siis nagu üks töö hakkab teist mõjutama ja et mul meeldib nagu niimoodi töötada, et ja nad hakkavad nagu üksteist täiendama ja üksteisega nagu rääkima ja suhtlema, et siis tekib nagu see ruum nende tööde vahel ja peal. Siin on näha nagu erinevad detailid. Siin on näha nagu sellised lainetused, maastikud ja pilved, põhimõtteliselt nagu kolm sellist märksõna ja puud. Kõigepealt oligi nagu lainetus, et see ekraan tegelikult ju ka kogu aeg virvendab või lainetab. Ja kuna see ekraanide taga aja veetmine on natuke selline unenäoline tegevus, et sulle tulevad ette nagu pidevalt, tuleb mingit uut infot ette, siis sellest tuli see lainetuse motiiv. Ja mingisugused lainejooned on siis tegelikult need ajudelta lained, mis on siis remmune faasis lindistatud. Et need ei olegi väga juhuslikud siin, et nende töötäärdes nagu jooksevad need lainetused. Ja natuke on ka see, et selle nagu tasandimäng, et see mikro- ja makromaailm, et lainetus on ka selline, et ta võib olla nagu väga massiivne või siis ime tillukene või siis need mäed, et see võib olla hiigel surmägi või samas mingi kivitükk, et sa ei tee nagu vahet sellel suurusemastaabil. Ma oma loomingus olen nagu ise ennast kuidagi distantseerinud või oma sellist käega joonistamist nagu vältinud hästi palju, et ma olenki kasutanud kas siis fotomaterjali või siis värvipindasid, et see on nagu see selline tunnetuslik materjal, mida ma kogun, et ma nagu kogun seda visuaali, mis mulle tundub, et mul oleks vaja kasutada, et selles mõttes ma nagu teen natuke nagu ready-made ja ka sellisel pinnalaotuse formaadis.